Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Amma ba'du. Kito muliakan guru kito, ayah kito yang bertempat tetap di siko. Salanjutnyo, tuanku, adiak-adiak ambo, khusus kapado para pemuka masyarakat, angku niniak mamak, wali nagari atau wali jorong, kapalo mudo, pusako, urang sumando, bapak-bapak, mandeh-mandeh, induak-induak dunsanak yang hadir, khususnyo para pengurus pembangunan Pondok Pesantren Nurul Yakin Hasaniyah Pungguang Ladiang. Ambo, Bapak Ibu, datang kamari rasonyo bagaikan ikan pulang ka aia. Sabab kami-kami ko pakiah-pakiah sajo ko, Mak. Tuanku, adiak ambo, Mak, minantu kito, Tuanku Marjoni, walaupun baliau kini di siko, tu kami pakiah sajo. Jadi, urang pakiah tibo lo di tampaik pakiah. Asoe ka sanang awak mangaji asoe. Baru sanang, lai sanang ati caliak ambo. Sia nan sakik ati pulang lah lai. Baik, partamo sakali, Bapak Ibu, mari kito bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Nama dia Alhamdulillahirabbil. Bersalawat kito kapado arwah junjungan alam, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad. Salatullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah. Ala Yasin. Cukup. Bapak Ibu, nan di lua, nan di dalam, nan di rumah, nan di jalan, nan di rantau juo samo sakali, ambo yakin bana, apak-apak, ibu-ibu, urang Pungguang Ladiang ko ado nan di Medan, ado lo basobok dek ambo di Pakanbaru, ado lo basobok dek ambo di Jakarta, Sukabumi, patang ko ambo Isra Mi'raj juo basobok urang Pungguang Ladiang. Di Malaysia, di mano-mano, urang Pungguang Ladiang barada malam ini. Kalau manyaksikan secara langsung, secara langsung, secara langsung, secara langsung, secara langsung di YouTube, ini ndak disapo ambo dulu secara langsung je lah. Jadi untuk itu, di mana saja berada, khususnyo dunsanak kami di parantauan, bahwa hari ini Pondok Pesantren Nurul Yakin Hasaniyah dalam membangun. Ambo danga tadi sambutan dari Buya, kami termotivasi, mancaliak tu lokal lah sudah, ko kini kito sedang mambangun asrama. Mako bagi dunsanak nan lai barabiah razaki dek Allah Taala, baiak di rantau jo di kampuang, ancak pataruahan ka pondok pesantren. Pesantren ko pitaruah, yo, ndak agiah, yo, doh. Malahan dipataruahan 10.000, pulangnyo 100.000. Kok bakirin anak awak ka rayo ko ndeh 5 juta, antaan ka pondok pesantren 4 juta. Sajuta balianlah ka tapuang jo kamia. Lah mulai cameh itu, akal lamak tu angku itu. Ambo mamotivasi, Bapak Ibu. Lah, kini kito sampai ni. Janji lah kito arek, padang lah kito ukui, kito nuzulul Quran. Nuzul artinyo turun. Biasonyo satau awak ko turun ko dari ma ko? Dari ateh ka bawah, dari bawah ka ateh? Turun. Padusi tu kan laki-lakian ni. Ado jo turun ko dari ateh ka bawah. Dari bawah ka ateh. Yo lah, ni ngarti. Jadi, kalau Allah turunkan dari mana? Itu kaji awak. Bilo turunne, dima turunne, kama gunoe. Ah, sudah tu, ulang baliak. Lambek lah sudah awak kini ko. Ari lah 9.30, ari kalau mangaji lagi jam 10 anu sana. Lagi jam 11 kalau. Lagi jam 12 kalau. Dia mau indak. Syahru Ramadan, pada bulan Ramadan, unzila fihil Qur'an, pada bulan Ramadan Allah turunkan Quran. Bilo Ramadan itu ko? 1400 tahun labiah kurang yang silam. Wakatu itu Nabi sedang uzlah. Uzlah ko bahaso Pungguang Ladiang, alah kiro-kiro. Batapa. Apo? Kalau batapa beda jo uzlah. Kalau semedi beda. Uzlah ko bahaso Arab, bahaso kito di surau, uzlah ko mansunyikan diri, manjauahkan diri dari khalayak ramai, mangkosongkan hati daripado alam, sahinggonyo nan ado di ati Nabi wakatu tu, la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. 40 hari tu sanak, 40 malam di Guo Hira. Surang aje. Ndak ado dek kawan dek Umi Rukayah tu, apo? Oh, anak ambo murid Rukayah. Ndak ado dek kawan dek Khadijah, tidak. Sendirian uzlah. Kalau urang siko batapa namonyo tu basemedi. Sahinggo alam ini hilang. Pangana ka dunia tidak ada. Nan ado di ati Nabi hanyo Allah saja. Kalau Buya kito suka manyabuik itu adalah ma siwallahu adamuha. Salain di Allah ndak ado. Allah je sikonyo di sana. Baru tibo Jibril. Bah, ajo ka ditaruihan kaji ko. Tuan niang awak apak. Serius lah betul. Pandai ko dipijak aja urang. Bapak Ibu nan di lua, manciciak buah rancak masuak ka dalam. Manga di lua-lua tu namo eh. Aduh, di lua urang, ha. Ada di kota ni. Pas sapakaik ulama mangatokan, patang Akaik, malam Sinayan, malam Lailatul Qadar, 17 Ramadan, tibo Jibril. Ah, kecek Jibril. Jibril tu mode ko caro tibo, Pak. Nabi sedang baselo. Mode uda ko lah padek selo ya. Omak ko selo bangkek lah kan. Ko selo lah, ko selo manang lah. Manang itu. Ah, selo padek Rasulullah. Tibo Jibril di sana, baselo lo Jibril mode ko. Diaduan dek Jibril, lutuang e ka lutuang Nabi kaduo, mode ko jadi. Nyo berhadapan, dipacik pangka paho Nabi. Bisa awak bayangan kati tu? Nabi baselo. Gak ko lutuang e wah. Jibril tibo, baselo lo Jibril, dilakokan e lutuang e ka lutuang Nabi mode ko. Dipacik e pangka paho Nabi. Bisa dibayangkan tu, Pak Haji? Ha. Dicaliak uang-uang mato Nabi, a kato Jibril, "Iqra ya Muhammad." Bahaso Pungguang Lado, eh? Pungguang Lado, Pungguang Ladiang. Langsung bayang aja dah, Pungguang Ladiang, manga Pungguang Lado? Kato Jibril, "Baca Muhammad." Jawab Nabi, bahaso kami di surau, "La aqra." Ambo ndak pandai mambaco doh Jibril. Diulang dek Jibril baliak, "Iqra ya Muhammad, baco mai." Ambo ndak bisa. Iyo, bahaso Piaman kan Muhammad itu siapa, eh? Oh, Piaman itu canggih ya, Mak. Kalau Muhammad Ado namo urang kan, urang di kampuang ko si Amaik. Ado indak ai. Ma si Amaik tadi. Ai di bawah. Ma, iyo. Urang mana tunjuk, eh? Kalau inyo namo Ahmad, eh. Nah, tu kalabiahan awak urang Minang, apolai urang Piaman. Sancak tu namo urang Samsudin. Ah, si Udin tu, eh. Anak sia? Anak si Udin. Padahal ayah namo Samsudin. Kecek Jibril, baca Muhammad. Kecek Nabi baliak, "La yaqra'u, la aqra'u." Ambo indak bisa mambaca. Sadar Jibril, eh. Kecek Jibril dalam pangan, eh, ini Muhammad sampai kiamaik kalau disuruah baco ndak ka bisa. Sampai kiamaik disuruah baco ndak ka pandai. Takana dek Jibril. Mako disambuang dek Jibril, eh, "Iqra bismi rabbikal lazi." Ah, tu. Baco Muhammad jo Tuhan. Ismi tu ka zaedah hukum, eh. Zaedah ko ka tambahannyo. Kalau makna asli kan, baco dengan namo Tuhan. Kan itu asli makna itu. Campaan ismi, eh. Campaan namo, eh. Baru baco Muhammad jo Tuhan baco. Kalau jo namo ndak bisa dah, Pak. Kalau jo namo Tuhan, Bapak Ibu, ndak bisa. Tapi kalau jo Allah, cubo dunsanak ambo. Sabanyak ko awak tibo, kalau jo Allah, apo nan indak bisa? Kalau jo Allah lai bisa, Ibu-ibu? Awak sakik lai bisa disehatan Allah. Awak bansaik lai bisa dikayoan Allah. Laki wak maningga lai bisa dapek laki ciek lai. Anak itu dunsanak, jo Allah. Itu sinjato kami di suruah tu. Itulah 400 juta. Ko lah sakian ratuih juta. Kalau kami pakiah, jua kami ni. Kami pakiah ko, Bapak Ibu, yo, mambali-bali bareh anaknyo, makannyo payah. Baa kok bisa buek pesantren tu ko? Kami yakin Allah akan malunakkan hati-hati urang kayo untuak masyarakat. Kami ko pakiah, Bu, cuma dek sayang Buya tu diagiah gala tuanku. Sabananyo kami pakiah tu, dia ko pakiah, pakiah. Buya ko nak pakiah tak? Bagacik ambo ke suatu tribun bupati, ya. Siko kota ko kabupaten? Ah, kota. Kalau awak jadi pakiah, lah jadi tuanku na, ndak buliah baranti jadi pakiah, tetap jadi pakiah. Pakiah nyo pekah, ingek, tahu dengan agama. Lah, ulang baliak dunsanak. Apo isi kaji kini ko? Ambo pasankan kapado saluruah dunsanak ambo yang hadir. Apo juo nan ka dibuek, manga juo, di ma juo tingga, pastikan bao la ilaha. Sanang wak dunsanak kalau jo Tuhan. Kalau ndak jo Tuhan, gusuah taruih je, Pak. Caliaklah, lah banyak urang nan kayo, dek kayo lo mangko ka dapek seteruk, eh, dapek dapek. Buek umah ancak-ancak, bali oto banyak-banyak, mewah-mewah, anak kuliah tinggi-tinggi. Sudah tu ndak talok mamikia, Pak, ah, putuih ciek urek. Ah, padat ya. Iko yo bana ko, Mak. Ah, tangannyo ko baya. Ayo bajalan. Cakau-cakau jalan lek. Kayo, mewah, bapakai tinggi, istrinyo cantik, rumahnyo mewah, mobilnyo banyak. Tapi kenapa tu ko bisa frustasi, bisa stroke, bisa sakik? Ko urang stroke tu ko bagian, ndak babagian doh, ndak seluruh urang stroke lo model tu, Bapak Ibu. Mayoritas, kebanyakan penyakit ndak talok dek utak ai ko leh, Pak. Utak awak kan samo dek Tuhan nyo. Ajo kali ado bao. Walaupun dia mananyo lai utak, eh. Samo. Utak amak jo utak ambo samo je, Mak. Amak kan lai bautak. Apo nan awak galak? Apo kan biaso-biaso tu, Mak? Apo nanyo, Mak? Tu awak mananyo, Mak. Samo utak awak tu dibuek Tuhan ye, gadang e samo, banyak urek e samo, warna e samo. Pi utak tadi. Nan kami suai bangsa. Kami tu kepala desa. Awak tahu apa panjangnya kami. Ah, lalu apa itu? Kalau iko lah barek dek dunia, ndak pernah diservis, ndak pernah dibawa mangana Allah, ndak pernah dibawa bazikir, apa ganti ye, Bang? Atu mako sitawa sidingin e, Al-Quranul, kecek Tuhan, "Ala bizikrillahi tatma'innul qulub." Kecek Tuhan tu, wahai urang pamualadiang, ingek-ingek Allah supayo tanang jiwa. Carilah pitih banyak-banyak, carilah bini rancak-rancak, bueklah rumah mewah-mewah, balilah oto maha-maha, carilah pangkek tinggi-tinggi, silahkan. Tapi Allah hadir mendatangkan Quran, hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Allah mengirimkan Quran dan sunnah Rasulullah. Dijamin dek Nabi dunsanak ambo pamualadiang, lan tadillu bihi abada. Ndak ka sasek-sasek salamo e doh, salamo berpegang dengan Quran dan sunnah Rasulullah. Lai picayo, Pak? Lai poso awak tadi? Bisuak baa rencana ko? Talok poso bisuak? Bisuak ari siang ari? Lai talok poso siang ari? Ado nan dikhawatirkan dek Nabi ciek dunsanak. Kam min shaimin laisa lahu minal atasy wal ju'i. Itu di sini. Awak ado urang alim-alim ko, ado tongku-tongku ko, gak grogi awak ngaji. Kok salah ko, kalau iyo, kan salah. Ah, cek tongku, iyo, cek. Lah, ambo takuik, kecek Nabi. Ambo khawatir, kecek Nabi. Kabanyakan umaik ambo tu nanti puaso nan dapek dinyo hauih ciek, lapa ciek. Ka lai dapek dek awak tu nyo dak? Lai auih wak. Lai raso auih dalam poso? Lai taraso lapa? Ah, yo itu je nan dapek di. Jam 3 tu batang aia lah bantuak aso ka dilua. Ambo sakali bae boyo kanai. Ambo macam lantai duo pondok bae. Jadi, antaro rumah kakak jo pondok tu, jo surau tu, ado solokan ngenek batang aia siko gadang kejo tu, jo janiah sangaik nyo. Sudah macam tu, banyak barang jo baranti mo dek, aso ka dinono. Kok lalu lah. Yo bana congko pangabek paga. Yo bana bajantang. Caliak aia tu sabana janiah. Aso ka ditampuah. Takana kecek Nabi tadi dah. Umaik ambo nanti, nan banyak dapek inyo auih jo lapa inyo. Pahala ndak dapat. Hikmah Ramadan ndak dapat. Sagalo macam ndak dapat. Kenapa? Nah, tu dikaji ni sanak, Bapak. Baa mangko auih jo lapa jo dapek ngku? Sabab nan duo tu jadi dikawal nyo. Ndak minum ciek, ndak makan ciek. Kalau kini buliah minum ko sajo. Kalau kini ko. Ah, kalau auih awak minum awak, bismillah. Kini ambo baajaan. Ambo ndak minum doh maajaan. Kalau malam ko auih awak minum boleh, Pak. Malam malah lapeh malam. Kacik andai siang kini ko, kini ko malam kan deh. Tapi kalau bisuak yo. Nah, jadi apa ini, Tongku? Apo permasalahannyo, Tongku? Permasalahannyo kito nan titahan duo tujuhnyo. Auih ciek, lapa ciek, mato ndak ditahan, talingo ndak dikendalikan, muncuang yo bana bacilabian kunjiang jak 9 sampai sanjo. Singajo nah, pai ko bakawan. Takana dek den. Laki senu tu iyolah lari. Jodoh deh laki senu. Eh, ndak tahu kau doh. Lah lamo payu. Oh. Tambah aluih. Baa masalah. Baa kok mati? Itulah dek kau, anak itu dek kau sakik. Elok bana sopiak dek kau. Lembut, mangecek ko lambek. Tu baa ko lari laki, mintuo nan cilako. Nah, iyo ka mintuo tadi tu. Oh, iyo, den tahu bana tu sia mintuo tadi ko. Salah ka cilako. Cubo ari ko nam, minantu makan ari ko, kuciang dibahe jo kaki. Kuciang dak bautak, makan ka baranak, makan ka baranak. Ih, cek mati kuciang tigo sajo. Awak urang Minang ko aluih jo. Kuciang dibangin mintuo, aso awak jo dibahe jo kaki. Ndak mujua baranak. Baranak minantu duo saminggu paniang. Kan, iyo, kok bara-bara lah, pokoknyo baranak. Ah, sakik palo bacaliak, jua ka di sikolahan, jua ka diagiah makan, mau malu babuek lai. Asiang jadi pikia. Nah, itu urusan baranak minantu awak, anak awak lai anak e. Tando lah diasiangan Tuhan rasaki. Rumus ambo itu, Pak Ibu. Ambo nikah 2006, 2007 lah iyo anak ambo surang, Rizka, Pak Ibu. Lah kali tigo kini pesantren. Rukayah langsuang, Umi Rukayah, tapi Umi Rukayah. Umi Rukayah guru e. Inyo banyak malapor patang nyo, "Buya," kecek Umi, "Buya, bisuak ado acara di pesantren Muhammadiyah." Caliak jadwal ambo, iyo. 2007, 2008, belo anak je. Kok bawa galaan? Salah ambo tu. Ah, awak tu sakali-sakali ni dipagalak ni tu. 2009, anak lo cek lah. Muah ti je ya. Lapan buah rumah itu ambo tu di anak. Pulang awak bini malam anak lo bari. Agak cek Tuhan Allah. Yuang, tu masih punyo, ambo ni dak batongkong, dah. Yo 86, eh. Yuang, kalau model iko anak banyak, dak buat dak di rumah ambo doh. Dak tamuek rumah mintuo, mintuo biliak tigo je. Biliak tuo ciek, biliak awak ciek, tu bilang tu sanak, ko ipar, ko tu biliak ciek lai. Ah, ma lalu anak-anak lai. Kalau Tuhan nan maagiah anak, ambo yakin, nan maagiah rasaki Tuhan lo surang nan pandai nyo. Dengan izin Allah Taala, Bapak Ibu, bagadai-gadai, dapek sawah sapiriang di mani di rawa, baoyak-oyak je sawah. Disadakah-sadakah urang, ye, pitih dibagian lo ka panimbun, panimbun lo. Abuek pondok kayu lah. Di sinan, pondok kayu. Iduik yo nyo, makan yo nyo, bisa lo bali lauak yo kai, Bapak Ibu. Bisa lo bali oto, bisa lo bali ladang sawit. Weh, kiro Tuhan ko kayo pado urang, kiro. Ko nyo cameh, tuangku ditimo di kau. Anak dah ka banyak tu. Wah, lihat. Caliaklah, Bapak Ibu. Allah tu sayang ka kami pakian. Oh, tu dia buat caliak. Baranak jo nyo, baonda lo nyo. Ndak ado jalan kaki baliak ka tangin ge lo. Gagah e, Bapak Ibu, pakai baju koko, pakai kain saruang. Ajo bo timo tukang buek kasiak. Ah, cabiak anu long ciang gareja ko siko. Jan pandang sabalah mato urang pesantren, Bapak Ibu. Jan pandang urang pakiah tu lamah. Tahu ka Ibu, presiden jo dari pakiah, Pak? Wah, Presiden Indonesia Ma'ruf Amin, wakil presiden, pakiah dari mana? Gus Dur, pakiah dari mana? Cewek andi-andi aja kami pakiah. Mana, mana sekolah ngaji santren? Pado ndak sakolah dia. Pado ndak sakolah santren kecil. Cubo pai ka santren tu, ndak. Pagi sudah sarapan, masuk. Jam 12.30 kalua, sholat, makan, istirahat, ngaji lagi. Kalau kami ngaji di Jerusalem siang hari, beko malam sudah magrib, pulang ka pasir, istirahat, beko sabalum subuah, mandaruik subuah, sudah subuah, mandaruik tafsir dulu ya. Tidak ada waktu untuk bermain. Anti HP. Sampai kali bara ndak ba-HP di pondok pesantren? Sampai kali 6 ndak? Kali 7 lah buliah kan? Kali 7 ndak buliah lah. Ah, bara santren, salah 7 tahun, bo. Di pondok pesantren buliah ba-HP. Andiran, bukan andi. Kalau ba-HP tu tak, tabagi duo. Ka WA mantan tu, pikia neh. Yalah, uni-uni lah matah-matah lah. Tu gaya tu. Malam tu, "Halo, assalamualaikum." Muah aja. Ah, laki, laki ni apa? Ah, laki apa? Ko ndak lo tahu di untuang mamuah lo kecek. Alah, tibo ko kami di pesantren ndak maizinkan anak-anak ba-HP doh. Sanang ati kami di rumah. Warga, apak-apak, ibu-ibu, kalau anak di santren tu, Bu, ati wak sanang di rumah. Sumbayang tapaliharo, yakin dan percaya kita, limo kali anak awak mandoaan wak sahari samalam, paliang kurang tu je. Bayang ndak pernah tingga doh. Kalau baduo anak santren, tambah bahagia awak. Batigo pesantren, tambah bahagia. Ambo survei Buya di siko tadi, sado alah e anak tampek santren. Kok ditiru dek ayah, kok indak, kok santren jo wadi biaya. Parah, sampai parah makan e. Adilah, ado jotos wak jadi lo. SMP atau sanawiyah, bara biaya sekolah sahari? Talok 5.000. Anak SMP pakai Honda, nampak dek kini ko, bisa 5.000 diagiah pagi tu. Bara paliang randah ni? 15 kali 30 ah. 450 ah. Tibo rumah bagilah makan anak tu, kau lihat kan? Nah, di pesantren Nurul Yakin, Bapak Ibu, 280.000 sabulan diagiah makan. Dak ado bagiah makan di rumah tu. Baraja siang malam. Pelajaran, tiok pelajaran, pahalo. Sumbayang sabalum baliak, untuak awak pahalo e. Lun haid anak awak tu lai, lun baliak 15 taun anak laki-laki awak lai. Masih basumbayang, puaso sunah Senin Kamis, puaso Ramadan, pahalo untuak awak, bang. Kalau SMP ambo bukan managa sekolah SMP, bo, ba-Honda. Lambek pulang jam 3, kapalo lah sakik, kama lah ubilih tu pai. Wah, fakta lo, fakta. Lambek anak awak tu sekolah, dek nyo ba-Honda, Pak Kades. Alah, lapak nyo utak rumah, Mak. Bang, duit berapa, Mak? Kalau lagi anak awak tu batino lo lai. Kama lah lari, ubilih tu. Tibo di rumah dicaliak anak tu batuak tu. Kama lo. Ah, tu mambuek awak seteru gitu je. Tapi kalau ambo lah pangalaman batigo anak ambo bapesantren bako, yo nyaman ambo pai. Bahkan di pesantren tu ndak lo buliah ambo mewah dah. Lah iduik di pesantren tu lah. Ambo ndak banyak mancaliak urang mewah barasil tu. Nan payah-payahan barasilnyo. Bara lah dapek makan lah tu nah. Lah makan awak kok samalado e jadi tu jaleh makan. Kiramaik pado santren ko, dumah minum aia matah sakik paruik. Santren aia keran nyo doh. Aduh, lah damam lo. Aduh, kan yakin lo nah. Kalua lo aia tu. Ado damam-damam doh. Ndak ado tipus ge, ndak ado. Urang bakorona, kami sekolahan ndak ado korona tu, talok dek ka surau. Ah, tapi awak kadang-kadang yakin ni, ndak ungku tu yo. Awak anak awak ndak amuah disuruah ka surau. Ah, ko jan salah anak ko. Kalau anak awak tu harus amuah ka surau. Sabonyo anak awak, sabonyo mentaati ibu bapak tu hukumnyo wajib. Kalau ndak amuah disuruah mangaji anak awak doh, Tuanku, tu mungkin agak ragu ambo anak awak tu nyo. Ndak amuah mangaji lah. Anak awak tu ndak amuah tu. Iyo anak awak gati tu. Ndak amuah disuruah dek ayah e. Abak e, abak e. Ndak amuah disuruah, ndak, abak, ndak suruah lah, kato. Ah, kalau bayo lah, bayo. Lah, itu motivasi dari karano kami bapangalaman di pondok pesantren, ambo sanang bana, ambo caliak lokal tu sabana perkasa, tonggak e gadang, luas lapang, ko asrama lah ka dibuek lo. Bu, tahukah anda, kini santren badiri ka kampuang awak, ka kampuang awak. Urang ka masuak sekolah nanti, Bu. Utamoan awak dulu. Kalau ibu ka baminantu, namo anak ibu siko si Desi misalnyo. Ado si Desi. Ah. Jadi tu tunjuak tu urang. Tunjuak urang tu. Nan ka ditimo misalnyo Mas Joko. Sia namo urang? Ado si Joko namo tu. Si John lainyo. Ibu ambo pasan ko, ah. Ka baminantu baru anak awak si Desi, si Dewi, si Lela, sagalo macam. Ka ditimo, ditarimo ka minantu awak si Joko ko misalnyo. Ka baminantu ko je, Pak. Nian, ya Allah. Kok nyampang nikah si Desi anak ambo ko jo si Joko ko, ya Allah. Kok dapek cucu ambo nanti, ya Allah. Kok baranak nanti anak ambo ko, ya Allah. Ambo niatkan masuak ka pondok pesan-. Ndak lah baranak doh, Bu. Ka baminantu baru lah dipasanan niat awak sinan tu, Pak. Baru terwujud. Ambo iyo bae, Bu. Ambo lun mini le baru tu. Kami jo pakiah ko agak payah mini. Kami lah cewek tu ndak pandai. 2003 dihormati kaji di pondok pesantren. Pondok pesantren ambo di Kota Pariaman jo, Pak Ade, yaitu di Sungai Rotan. Pondok Pesantren Syekh Muhyiddin Al Muhajirin. Indahan, yaitu gurunyo pimpinan pondoknyo itu Buya Ungku Kaliulaan. 2003, masih di pondok, 2004 mula kacau pulang, tapi mirik segala macam. Akai ciek ati, ya Allah. Kok ado rajaki dapek, awak lah ka sakabaran dak babini, tapi baa caro awak ndak pandai macam tu. Dicaliak urang mangoncang bini tu lah suah lah. Awak balo ka mangijok urang, awak tuangku, ah, ko kacau. Awak buak lah bantuaknyo kan. Ah, dah lamo tu lah tadanga bisikan hati awak tu dek. Awak mandoa jo tiap malam ko tunggu. Doa awak kalau bujang-bujang ko, doa Nabi Ibrahim. Rabbi, la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Wahai Tuhan, jan bian di ambo sorang, ya Allah. Jan padian di ambo sorang, ya. Itu doa taruih itu. Ah, kapanjangan dah bini nama cek Tuhan. Ayo. Allah, murid timur, hamuah je wak capek tu. Hei. Kalau umak tu kecek ati ambo, ya Allah, kalau dapek keturunan ambo tu, ya Allah, kalau ado rezeki dapek anak, ya Allah, baiak laki-laki, baiak padusi, pi di ati laki-laki nek ko. Ambo masuak pondok pesantren, ya Allah, dapek nan partamo, lah padusi. Mintak lo ka Tuhan liak. Ya Allah, laki-laki dapek jo nan kaduo padusi. Tuhan Allah ko bantuan ndak amuah diatur-atur. Mintak lo liak, ndak ado lo nan katigo, padusi juo. Mintak taruih, ya Allah, nak putuih aso, Rabbi la tazarni, jan padian di ambo sorang laki-laki, ya Allah, dapek anak laki-laki nek. Nan kaampek masih padusi. Dipangalah, dipangalah Tuhan tu, eh. Dicubo se, nan kalimo, ya Allah, dapek anak laki-laki, ya Allah, Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Ya Tuhan, jan padian di ambo surang, ya Allah. Engkau urang yang sangat mewarisi, ya Allah. Nan kalimo masih padusi. Nan kaanam, oh, mati lah, dak mintak. Itu adalah tapi rumus walai. Kiro e basuo bagi cik Buya siko, nan ka tajadi tu, Tuanku, nan ka kandak Tuhan, ndak kandak awak, kiro e tajadi tu. Awak kandak awak padusi laki-laki, padusi laki-laki. Ah, ndak bakandak-kandak. Ni maksud tu dah. Aduh, udah laki-laki dah. Sengajo mangkuik mai pai bon, kadang cek nak ketek. Apo jo tadi, umi ado 10 je. Ah, nah, ngiak tu baik doa, ndak minta-minta ka Tuhan, adik ya. Ko nan takana dek Tuhan yo. Alah, tigo santren, Bu. Mudah-mudahan mandoa jo kato tuo dapek jo laki-laki ciek lai. Amin ya rabbal. Banyak anak kami kan, abah ado tu lah. Kami ungku-ungku ko banyak anak, banyak penerus kami baik tu. Awak kadang bagana sakolah pasang sali suntik KB lah. Ndak bagana-gana, mati lah. Anak si kue. Pai juo dari pondok pesantren, ado surang sajo nangih. Nyo sorang kenyek, tingga santren nangih. Lah, lah bajapuik dah liak. Duo hari tu japuik dah liak, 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 taruih tadi dapek ilmu dah, atau kau tenyek. Ah, anak-anak buliah tenyek, Bu. Kalau lai ndak ka mati, nah, noh. Baju rayo, ndak paralu lah dibalian baju rayo dulu, kan ado jo lai. Pambali minyak manih payah kecek Uni Mega, abuih jo aia lai. Aja sakik aja. Ah, itu Bapak Ibu tentang pondok pesantren, ambo sanang bana Bapak Ibu yo, makin manjamur, makin banyak pondok pesantren di kampuang awak. Mudah-mudahan makin ancak nan ditingga dek awak nanti tu sanak. Kalau awak ko ndak lamo lai ko, Pak. Mamak lah 40 labiah, Mak. Lah 53, Mamak? 29 lah. 59 lah, agak tuo tu. Ah, Mak Haji, Mamak ambo tu, lah bara Mamak ni, Mak? 69, patuiknyo kan lah mati ni. Tapi Allah masih sayang ka Mamak ambo. Masih jadi waktu untuak puasa, waktu untuak salat tarawih, waktu untuak berzikir, waktu untuak salawat. Jan suuzan, Bapak Ibu. Kalau dipanjangkan umua dek Allah, artinyo Allah masih ada waktu untuk beribadah. Kadang-kadang kan indak, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, atau mati, eh. Inyo lo nan mati dulu. Sumbayang ndak ado, eh. Puaso ndak ado lo. Mangaji ndak sato, wirik ndak ajam, babi'en ndak amuah, baco Quran ndak pandai. Ah, mati, eh. Matian namo e ti mak tu, Mak. Ayo mati anjiang namo e. Barasiah makasih, Mak. Ndak inyo mati anjiang tu. Awak masuak ka pagalah je. Paja nan indak sumbayang tu, Mak. Sumbayang indak, puaso indak, ah, bakoa santiang. Kadang bakacamato ko gaya. Ambo kadang lalu lah jan sabaleh jo baleh, RA lo lah urang eko inyo. Inyo bantuak urang lo, Mak. Pas bantuak urang. Pas. Tapi lah 50, lah 60 umua e, karateh koa juo nan dicaliak. Alah urang e ko. Kalau ado pesantren siko nanti bebo sagan sakali ambo lapau kalau ado jo urang main koa. Sagan urang tu bakoa, sabab ado pondok, ado ulama di kampuang. Tapi kadang-kadang tu koa ndak takana kecek wak iduik ndak ka batuka jo mati. Cek wak dunia ndak ka batuka jo akhirat. Padahal Allah manulis, "Kullu nafsin dzaiqatul." Seluruh yang bernyawa pasti mati. Bilo mati ko? Oh, maaf, maaf. Kalau iko lah tuo tu sanak, ambo tuo lah, dia ndak ado nak ka lamo gitu. Ah, tuo ya. Ganjil lah siko, malah kasa-kasa awak galak aja. Kamu beko di belakang masai wale lah. Bagaimana lah kiro-kiro umua? 100 tahun. Kalau 100 tahun gati, ragu umua, Mak. Amak ko 100 tahun umua, Mak, kini lah bara pakai lah, 60 pakai. 60 lah. Pas. Ah, tingga 40 ni. Kok lai 100 tu? Kok 70 lah tingga, Mak, tu? Puluah tingga lai. Puluah tahun, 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 9 tahun, bara tingga lai. Ndak ngarti awak tu. Awak tacengang mancaliak ambo gagah je kati ko dah. Masa baetong, umua anggaik ko 70, lah pakai 60, bara tingga lai? 10 tahun, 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 9 tahun, bara tingga lai? Tahun, bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Bulan, minggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Minggu, ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Samalam, jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Jam, ni, ni, 59 minik, bara tingga lai? Tiak, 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 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang bapak jo mandeh. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, neraka menunggu Anda. Jan main-main, Bapak Ibu, urang mati, awak mati lo. Ini kan banyak model itu tu. Kalau lah ka mati, lah ka puduik, Bu, imbau-imbau buya, imbau-imbau tuangku. Ngku, baa awak ko, Ngku, caliak lah, Ngku. Awak dek ungku, wah, tu iyolah, caliak sakali dek awak. Tibo sinan lah malang. Lain lo model. Bakicuik awak. Alah, pagi. Awak dek tuangku, dipacikan talingo tu. Pak, Pak. Oh. Memang lalu, oh. Bisiang ka talingo. Tadi suruah Nabi matalakin mah, "La ilaha." Ah, kecek. Tambah bakicuik. Bisiang sakali lai tambah dareh. Agak jadi tangkup. Dia lah ni, kau tangah hari mati je kau. Itu kan susah deh, lai. Ndak masuak dalam diri sia. Apa masalah itu? Tahukah Anda penyebabnya? Mako ndak mambaleh di bisian ko. Karano nan di bisian tu ndak tantu dia. Nyo babisiak ko jo nan tantu di urang tu. Awak ka babisiak, pastikan nan dipabisiak tu tantu di urang tu, neh, Mak. Awak, ambo babisiak di Mamak. Tu tantu, neh, apo nan ka babisiak, neh, Mak, tu. Misalnyo, kaba Mamak ilang. Mak, kaba Mamak nampak ambo simpang tadi. Oh, iyo. Nyambuang, sabab nyo tantu kaba, leh. Kok dibisiak ke Allah. Allah tu ndak tantu dia dah. Lah 80, lah 70 tahun, Tuhan tu ndak tantu. Nan disambah ndak tantu, di ma tagak manambah ndak jaleh, bapo dari pasambahan ndak lo tantu, baa bana disambah-sambah ndak tantu, isi apa jauah lah. Awak kadang sagan jo awak dek urang lah hijau kaniang tu. Awak tetap husnuzan jo. Urang lah hijau kaniang tu mungkin dek acok suku. Tapi kalau ambo lah agak lamo, Pak. Ambo masuak santren dulu, tamaik SD tahun 92. Lahia ambo 78. Masuak ambo SD, Bapak Ibu. Tamaik SD, masuak santren. Sajak santren tu sampai kini, kok lain, nan sahari samalam tingga sumbayang ado lo. Kok tingga paling kok magarik dek main bola, ado tingga tu. Ah, kadang subuah dek takalok ado sakali tu. Tapi sajak kami mangaji, Bapak Ibu lah tahu bahwa sumbayang wajib dikada, ndak ado tingga-tingga lai, Pak. Talalok nah kami pulang Sidamerai jam 3, talalok jam 3, jago ambo jam 8. Rumah kan ibo lo mancaliak awak, jam 3 baru lalok laki baru, ka dijago lo jam 5, mamuah eh. Padi ai bakaruang jam 8 yo. Jago jam 8, bana jago lo, baru lalok baru ibo awak. Bayangnyo, "Usalli fardhu subuhi rakataini qadaan lillahi ta'ala." Allahu Akbar. Ndak ado kartu untuak libur sumbayang, Pak. Sudah, awak capek, anu, ko sahur, jam 3 sahur, jam 4 lalok, baliak laki, jam 8. Jan baranti tu subuah tu. Tetap subuah sana. Tapi syarek mangqada. Arti mangqada, mambayia. Kecek Nabi, "Man nasiyatis shalah." Barang siapo nan lupo, nan pingsan, nan takalok, nan gilo. Gilo, buliah tempo sumbayang kok gilo, Pak. Bana sumbayang jo, den gilo, ya. Tapi bilo sadar, bilo jago, bayia. Awak talalok mulai jam 4 sudah sahur dek ibu ko, ndak tano, ndak takalok mano lai, ndak talok mano lai. Jago aja 10 nangko. Ndak ado gratis gitu dah. Tetap langsung baduo salatlah anda. Itu urang nan bertanggung jawab. Kena mana tu yang ayo tinggi bayang ai. Cek bini ayo tu semua tu. Bini ko kan tiang lah ya. Nah, bini ko ado lo nan sayang ka awak di ni aja. Kuni ko kuah, kuah, kuah. Lah, Bapak Ibu, kita lanjutkan. Terakhir saya antar dengan ka pulang sangguik ke rumah beliau. 6.666 ayat. Itu adalah Quran labiah kurang 6.666 ayat. Turunnyo dari Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah sakali sarolahai. Dari Baitul Izzah langit pertama ka dunia mampunyai wakatu 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. 6.666 ayat, dasarnyo tujuah ayat. Ni takana, Pak. Namo baco partamo tadi, namonyo Ummil Kitab. Ummi tu apo arti tu, sanak? Induak ibu, kan? Kalau Ummil Kitab artinyo ibu, berarti asa awak lahia dari ma biaso, dari apak awak, dari emak awak. Ah, takah tu lo, Quran ko ado apak kitab, nan ado Ummil Kitab. Al-Fatihah namo itu ko, ya, pembuka rezeki, pembuka penyakit, pembuka hati, pembuka kelapangan, pembuka masalah, semuanya. Fatihah banyak berkah, Bapak Ibu. Tu ko awak dibacoan Fatihah tu awak, tu guru awak, tu ayah awak, tu induak awak. Oh, Nabi dak ado mambuek tu, tongko bid'ah. Ancak urang tagak kamari kini. Pado bisuak. Lun dima-dima kaji halau ungku lun dikecek ni bid'ah. Bid'ah biaro tu bid'ah. Nabi ndak mambuek. Manajori Nabi ndak mambuek. Badikin ancak tagang kini, Bang. Ado nan barani kan? Sadang kini, ko dibali kan leher ko. Kadang-kadang di lapau awak, punah awak deh jo, di balakang. Ko badikin bid'ah, haram. Tidak semua bid'ah haram. Imam Jalalain, Bapak Ibu, Imam Sayuti, pengarang kitab Jalalain, kalau kami di pondok kenal Jalalain, Bapak Ibu, mambagi bid'ah tu duo. Nan partamo bid'ah hasanah, iyo, iyo. Tahu tu. Nan kaduo bid'ah dalalah. Kalau bid'ah ko, apo definisi bid'ah tu? Kalau definisi bid'ah manuruik urang suuzan adolah sadiok bid'ah tu haram. Kullu bid'atin dalalatin. Satiok karajo nan indak dibuek Nabi sasek, satiok nan sasek badoso. Satiok sasek iyo badoso, tapi satiok bid'ah tu ndak ado sasek lai. Bid'ah ko nan indak dibuek Nabi. Ado Nabi cewek mambuek nuzul Quran agak ko? Ado kati Nabi mambuek agak ko? Bakutubah bahaso Indonesia tu ado Nabi mambuek tu? Ado. Badikia ado Nabi mambuek? Oh, oh, ungku ko ho, oh, ungku ko ho, iyo, iyo. Nah, kalau badikia tu dia suah. Oh, ungku ko ho, oh, ungku ko ho, oh, ungku ko ho, iyo, iyo. Kadang-kadang ungku tu lalu ko dibingok tadi laku. Allah, Allah. Ah, lah, ambo terangan, kalau bid'ah nan ndak dibuek Nabi, dibuek dek awak manusia, contoh, contoh. Contoh, awak bagalek, mampalakian anak awak, sakral diridoi Allah, dibuek dek awak baorgen tu, mabuak urang sinan, ah, tu haram bid'ah. Tapi anak awak Fatimah nikah jo tuanku mudo, diandang dek awak marhaban. Nabi ado buek marhaban, ndak ado urang ko. Itu ndak bid'ah, bid'ah tu iya, tapi diagiah pahalo oleh Allah. Manamaik Quran, ado zaman amak ambo dulu kecil urang. Zaman amak ambo dulu, amak ambo. Dulu kalau ka nikah tu manamaik Quran tu sama. Baco Al-Quran. Kini ndak lai, malam tamukuih tu bahikim, ma namo tu? Bahakim. Bahakim, oh. Ah, lengok-lengok ubi tu dah. Ah, ndak bid'ah tu jo. Dibuek je tu jo. Tapi beko awak tahlil manyabuik la ilaha illallah. Ado Nabi tahlil? Ndak. Tapi manyabuik la ilaha illallah bapahalo apo badoso? Jan sado inyo bid'ah, kacang tu mako ambo musuah tagak amai ini ko. Kadang kau dilapau, oh, ungku bid'ah, ungku sutan tu bid'ah, ungku tu bid'ah. Di lakang awak mau cekot-cekot, eh. Ibolah hang siko den tantang je. Kau bagak deh ungku banyak, eh, kalau mau salah kau talok deh, malah. Kau banyak je dia ungku jaga, dos kau agak. Lah, ambo ingin mampakuik, Bapak Ibu. Pesantren awak, pesantren Salafiyah. Kito Ahlussunnah wal Jamaah. Kito mangaji kitab. Kito ngaji, Bapak Ibu, di pesantren ko bisuak anak-anak awak ndak kaji odong-odong nan lah diterjemahkan, Bu. Awak manterjemahkan, awak mangkaji tafsir Quran tu. Ndak nan lah dicetak urang awak mangaja tu. Nan awak mangkaji, manggali. Ah, baru basuo dek awak nan asli. Ko indak, alah cetakan sagalo macam, ado nan urang lain tu, iyo lah, baca, Pak. La ilaha illallah, 2 hari je sekolah, baru nyo tibo rumah lah salah karajo amak nyo lah. Mak, kalau apo samo tu haram. Lah, ado dapek tu, sumpahan laguah. Sumpahan laguah ko kecek nan tuo di siko, bagaikan karakok mamanjek batu. Iduik sagan mati ndak amuah. Baa di siko dunsanak, lai ado juo manuju ari kalau maningga urang. Lai badoa juo awak. Sudah sumbayang lai baco subhanallah. Lari je ka pajagetek tu dah. Jagetek aluih tu sumbayang, lu sudah, assalamualaikum, kaduo lagi. Assalamualaikum warahmatullah, je imam. Lu sudah, lu lari. Inyo pajagetek. Kalau ndak mangaja lagi, kadang tu takaja lah kadang tinyo. Imam duduak di meja lari kalua. Kecek malaikat, kamang je malaikat. Malaikat heran dek awak. Sudah lari. Jo Genius Umar jo, Bapak Ibu, ngecek awak, sudah urusan mota awak ni. Kok jo Tuhan? Beko tu lari, eh. Nabi ndak mambuek doh. Mandoa sorang-sorang je, patakanan dek awak. Waang tak ujan, den tak paneh je. Siang je lah. Ndak masuak doh, Bapak Ibu. Mako, bahagialah kito nan lai dakek dengan pesantren, dakek dengan ulama. Mudah-mudahan barakaik doa kito basamo, Bapak Ibu, yo. Terjadi pondok pesantren awak ko, banyak muridnyo, aman urang tingga di siko, salamaik awak dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Asalnyo tujuah ayat, Bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin. Tu mangko indak buliah ditinggaan bismillah tu, Pak. Sabab bismillah tu asa Fatihah. Asa Quran di Fatihah, asa Fatihah daripado bismillah. Kalau asa lah tingga, awak ngaji siko, Buya Kungku siko mangaji jo Buya Ali Imran, tu Buya Ringan, Buya Tuo Ali Imran tu awak lupoan, ndak barakaik sagalo kaji tu. Asa Quran dari Fatihah, asa Fatihah di bismillah, bismillah dicampakan dek awak. Kan kurang namo siko. Kurang apo? Yo, kurang aja ni. Allahu Akbar. Pandi guru di Makkah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saparo urang ndak samo ikuik. Nan manambah datuih ati balakang paham ilmu fiqah. Sak jo Wahab buek ka imam, putuih ikuik ka imam, Pak. Ulang bayang ni. Bilik nak bismillah paja kini. Kalau lagi lah sumbayang tu sagalo dengan ditahan lagi sudah ni tadi. Dah tu sumbayang liak. Bisuak nampak paja tu nak sumbayang tu. Kalau diulang, Pak, urang dak bismillah tu bahayo. Paja dak bismillah, ambo. Dak bismillah. Kalau nan kasa tu bahayo jo. Dak bismillah, bang mambuek ang. Itu bang, wah, itu nan ditinggal. Ndak ado guru di model-model tu. Anu ditinggal guru awak, anu ditinggal ulama awak, itu nan ka buek. Baru awak sanang, Bapak Ibu, yo. Kito bagaikan rel kereta api. Kito cangkuak aja lah kato. Model manyiru, model tu tampian. Baa guru kito dulu, model tu dulu kito lah sisian. Awak kadang ndak model, ndak canggih, lo namonyo mah. Keluar awak dari rel nan diaduan dek guru. Beko ndak ka tangguang jawab, ondeh awak dek kiro tu. Eh, sumbayang subuah dak kunuik lai. Antah urang ni kunuik lo, ha, kamai. Baa dak usali lai, dak usali kan sah nyo nah. Wah, modern mah, awak lah canggih ni ko. Urang tuo dulu tu dak tantu deh doh. Astagfirullah. Dak yakin ambo doh, Bapak Ibu, ka alim lo sahabaik pado Nabi. Ka santiang lo urang kini ko pado Syekh Burhanuddin, nan basuo, rumah bangun. Cangka lo, hebat lo awak kini ko pado Inyiak Angku Saliah. Tando ndak hebat, tando ndak hebat tu macam urang kiramaik, Bapak Ibu. Barang ka santiang lapak-lapak, tongku tu kiramaik ndak ado lo, Bapak Ibu. Tando si Angku Saliah, benar, betul, kiramaik, Pak. Syekh Burhanuddin, kiramaik, Pak. Inyiak Sungai Sariak, kiramaik. Awak, apo kiramaik awak? Ado kiramaik awak dah, Tongku. Bagi-bagi awak tu, siko santiang, sana ado santiang, Pak. Nah, ambo imbau dunsanak ambo. Dengan Nuzul Quran ini, mari kita kembali kepada jalan yang diridai oleh La ilaha. Ulang baliak, La ilaha. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Maaf Ibu, ambo masih ado parjalanan ka pondok pesantren ciek lai, Ibu, di Batu Kalang. Mako ambo maaf agak capek barangkek pado awak. Awak silakan lanjutkan, kok ado beko uji Quran, kok ado acara-acara di tongku-tongku, jadi ambo silakan. Ambo mohon pamit karano ambo masih ado pelangkahan, Bapak Ibu, yo. Maaf sagadang-gadangnyo. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo tu ali, bakamaafan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi.